Don Dada too dey lie, Don Dada too dey lie, Don Dada. Guy, always postpone come do this project. Wetin happen sef? Ah, get number. Okay. Ah, Don Dada. Oh boy, oh boy, guy, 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 guy. Abeg, abeg, leave greeting first. Ah, this one wey carry bag like this, where you dey go now? Bros, like this, like this, na movement I dey o, bros. Eh? Wow. See this guy, sha. Guy, I dey travel. You no hear say Burna Boy don win Grammy? Continue. You no hear say he don collect Grammy, bros? Wow, oh boy, I hear that matter o. Burna Boy don go like play like play o. Na very good achievement that guy get so. Like this, like this, I just come collect my file, guy. I wan collect my file, make I dey go, bros. We get project wey we suppose do, me and you sef na. Just leave that project, leave that project. I just come collect my file, make I dey go. But Don Dada, how that one come take concern your movement na wey you dey travel? Abi you wan follow am go celebrate? No be only celebrate, na selling bread. You no hear say Burna Boy bin dey beat people before him collect Grammy. Now when he don collect Grammy, na who know wetin he go use people eye see. Jesus! Will you keep quiet? Don Dada too dey lie, Don Dada. See, my brother, as you watch that video, you no like am. You no like am. Oya, click the like button, the thumbs up, comment, and share. No forget to subscribe o, for more videos. Correct guy, Don Dada say so. Don Dada too dey lie, Don Dada.